Yewweḍ-d useggas ajdid i d-iteddun, gar-aneɣ kra n wussan, aseggas n yennayer, donc yennayer 2975, aṭas n leqdicat i d-yettilin i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, mebla ccek diɣen di tmurt n Lezzayer. Gar-asen yiwen n leqdic i d-nufa zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, neɣ la place umi qqaren la place Lamari Meẓyan, anda d-llan iḍebbalen akked kra iceṭṭaḥen, mačči aṭas, mais ad wen-id-nesken kan l'ambiance akini, ma tebɣam ad tt-id-twalim, u ad d-nuɣal akk i terwa-akini avec une large vidéo mbeɛd. Tanemmirt.